Oh, Muslim, does this sound evil to you? Here's the Arabic words and the Arabic that's going to be pronounced through the computer. I'm going to play it for you and see what you think here. Okay, here it goes. لم تحرجوا من غشيانهن من أجل أزواجهن من المشركين فأنزل الله تعالى في ذلك والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم فهن لهم حلال إذا انقضت عدتهن. I'll play it again here for you. لم تحرجوا من غشيانهن من أجل أزواجهن من المشركين فأنزل الله تعالى في ذلك والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم فهن لهم حلال إذا انقضت عدتهن. Well, what'd you think? I'm going to shorten it and get to the words that are more controversial next.